pani na wózcie? Na co będzie wrócił? Uzun na kadar tıkladı su. Atlat verdi. Bunu sıram kursam olsa da gerek. Sıram kursam çünkü cemaat evvel olarak kız geçine karşımız top dinlesi sıra davadır. Önce de kutçilik tutmaz kod gelişti. Akalından gelişti. Tutmaz kod. İnsan, kan da insana kendine baktı. Zaten şantaj bu. Yürüyüp atlamayken. Yeni mesele bu. Kırtmasın. Belki her gün barışan için avuz barışı geliyor barışan denirken. O zaman. Kulancı barışı. Avuz barışı gibi bunlar. Kırtın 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 Hocamızın altı biraz birleşmesinin büyüğü var. 400. büyüğü var. Ara gördü, sadece yaptı. 2019 yılı 18. yılı oldu. Hükümetkarının alınlığı iş yerine çıkış hakkında. Demek alınlığı işten boş açış boyunca büyüğünün hamısı bir katılının sınavı emine bugünden başlayıp katılından o iş faaliyetini başladı. Kim de kanda yetenekler olsa size de o yüzü artık böyle getirip hazır devam ettirişiz mümkün. Yine ilginç havarım vardı. Ben Aykın diyen sebebim. Kutlu ayet kessin. Hamla hop. Yumuşak'a savaş bulursun. Tabi sabun için gümüş olmayan koysun. Hop da sabun Assalamu alaikum, hürmetli prezidentimiz Şavkat Muramanovich. Мінекей, мен Шынназарова Амина Жұбатқановна 1970 жылы Кегейлі районында туылғанмын. 1990 жылы Бұхара медицина колледжін бітіріп, Қожелі районы орайласқан емлеуханада лаборант қылып жұмыс істеп кетіппін. Мінекей осы жылдар дауамында лаборант лауазымында істеп кетіп едім. 20 сентябрь күні мені жұмыстан сондай бір шантаж жолдарыменен неміс замглаврашымыз Асан Бахадыр, әділ кадрымыз Мұрат Алланбергенов, юристіміз Музаппар Сыдиковлар тарапынан мені сондай шантаж қылып жұмыстан босатты. 2019 жыл 19 октябрь күні жұмыстан шығарып тастады. Мен сізге сондай не арқалы мұражат етіп едім. Мінекей қазіргі уақытта қайтадан сотқа беріп өзімнің жұмыс орнымды тіклеп алуға мәссар болдым. Құдайға мың қатілі шүкір. Мінекей біздерге жақыннан жәрдем берген Қожелі хәкімі Жеңіс Ермашевқа рахметлерімізді айтаман. Рахмет Құдайым Жеңіс Ермашев хәкім ағамызға, прокурорымыз Қаршиев Мансұрға, хәкімиятта зам хәкім болып істейтұғын ініміз Құралға, Қатын қыздар комитасы Сұлуханға Аллахыда рахметлерімді айтаман. Біздерді қолап қуатлап тұрған блогерлерімізге рахмет. Қожелі Сити несін ашып қойған, каналын ашып қойған. Аллахыда рахметлерімді айтаман. Шексіз мінеттарман. Қазір сол уақытта мінекей бүгінгі күнде мен бүгіннен бастап жұмысымды бастап өз орнымды қайтадан тіклеп алдым. Сот әділ шешеді мінекей. Құдайға мың қатілі шүкір. Мендей қыздар өздерінің жұмысларын тіклеп атырған қыздар көп. Осы алдымыздағы мінекей қазір қосалақ байрамлар келе жатырды. Біздер үшін мінекей сайлаулар болайын деп жатырды. Құдайға мың қатілі шүкір. Осы президентіміздің сіздің қатын қызларға деген үрметіңіз, ітібарыңыз, мейхір мұхабетіңіздің арқасында біз осы дәрежеге жетісіп, мінекей жұмысларымызға қайтадан тікіленіп отырыппыз. Сізге қатты рахмет, шексіз мінеттарымыз. Әзіргі мінекей келе жатырған сайлауларымыз келе жатырды. Өзімізге мінәсіп намзатты, келешегімізді біздердің нетіп беретұғын, құрып беретұғын намзатларға ағза боламыз деп ниетімен сендіріп айтаман. Одан мінекей таза жыл байрамларымыз келе жатырды. Әме таза жылда Құдайым осы әме медицина тарауын бүткіл Өзбекстан халқымызды семьямның атынан, коллективімнің атынан, Қожелі районы орайласқан мемлеуханамыздың атынан құттықлаймын. Құдайым әркімнің ұшағының басында аманшылық болғай, денсаулықлары болғай, ақ қалатларына дақ демей, Құдайым шантаж жолдары еш уақытта ондай болмағай. Жақсы күндеріміз көп болып, басымыз аман, бауырымыз бүтін болып, ойнап күліп жұмысымызды істеп жүре бергейміз. Мен қатты қуаншылыман, әрмеңізге шексіз рахмет. Мінекей президентіміз Шавкат Мараманович, сізге қатты рахмет.
Мен осы семьямның ауызбіршілігін, осы елімізді тыншылығын сақлап тұрғанымыз үшін рахмет, минеттармын.